Ila tugdut. Ad tserseḍ aqerru-s ar dinna, ad d-terfed tafust-is. Ar dinna, xas, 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 xas. Tura ur d-isetḥa, amek i tḥekkuḍ ccḍeḥ? Kečč d lemri. Lkunkur. Lkunkur. Ɣas truḥ ar tmeɣra, ur d-isetḥa deg tmeɣriwin. Yaḥu, yaḥu. Akken ara. Ma d les jeunes, les jeunes zik amek i iceṭṭḥen. Tura xaṭi. Llan kra akka, llan kra akka. Llan kra amek i iceṭṭḥen tura. Yesɛa lweqt. S leɛqel-is. Oh, tebɛed-tt-id ɣef kra. Berraḥa akk, yesɛa lweqt. Ad yerr ddunit-a. Nesɛa yiwen dinna, ur nasi ɛedda fi mini zéro, ad yessuicidi. Meskin. Nzeɛf-it-id, imi s-niswa, ɛad mula sana, txaṭi yessuicidi. Nisi, mačči gar bara xaru, ad suicidi. Yeɛni, Rebbi suicidi, ad yessuicidi. Yesɛa produit, un danger. Voilà. Iruḥ ad isew aman n rubini. Aman n rubini? Inum ara. Inum aman n tqerɛet. Almi d-ufan deg tkuzint. Tixret-iyi, tixret-iyi. Ini-as yemma-s, amar am wigni, neɣ iman-ik kullec. Amar d sin. Ṣṣeḥ. Ṣṣeḥ, mačči kif kif. Yemgarad akk lḥal, ya, ṣṣeḥ. Ah, wa yemgarad, ay aḥbib. Yella tura la moyen de communication, zik ulac, zik tibratin, zik. Zik tibrat, ceggeɛ tabrat-agi. Ceggeɛ tibratin. Bien. Ceggeɛ tabrat-agi, tebɛet dinna. بعد أن أرفع قلمي، بسم الله الرحمن الرحيم، les problèmes, les problèmes, les مشاكل، أتركك بقلمي وليس بقلبي. Suli. Kebɛet agi, lecture, dan ciṭuḥ, 5000 n sud, uberkan. Après, terra-yi tabrat nettat. Tabrat-agi. Ɛziz Izabul. Cher client. Iwa, d client. Yerra s wacu i d-tekkes. Zdaɣ teckat n sinma. Zik. Yella l'ambiance, zik. Zik ad d-tawiḍ tislit, tislit ad d-terfed da. Tislit dagi. Ar zdat i d-irkeb ɛemmi-s, xali-s, jeddi-s, baba-s. Ad inehher. Aywa. Ma mleḥya, amek i yeṭṭalay tameṭṭut-is? Ur ttemsawalen ara s yismawen. Awa, zik ulac aḥeǧǧiya, awerdiya. Kemmini. Ayen is medden, ayen is leflani. A tamɣart-agi. Yenna-t-id. Zik ad tṣuni ti, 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 ti. Après, tislit ad teffeɣ deg uxxam baba-s. Ad s-tini, ma sani ɣilen ad kem-cedhiɣ, seqsi-d fell-i, rzu-d fell-i deg lɛid, lmeɣfrat, win. Ad tṣuni deg ubrid biyay. Mi tura xaṭi. Déjà, tislit ad teffeɣ deg uxxam baba-s, amek i s-txeddem yemma-s? Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Ruḥ. Lmuhim ad teffeɣ lebla deg uxxam, ruḥ! Ad s-tini, ma d-aseɣ deg lɛid, mačči dagi, tayeḍ, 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 tayeḍ. Après, tura amek i d-tawi tislit? Ur lkurṭaj ara akk. Ur zewwa ad inehṛen ṭunubil, d tameṭṭut-iw nekk ad inehṛen. Isma tisli ara d-inehṛen. Nekk ad inehṛen, mačči d tameṭṭut-iw ad terkeb ɣef yiri-w. Uqbel ad tt-id-yawi, anda ad tt-yawi? Ad tt-yawi ar tkuwafurt, ad tt-id-panturi. Allez, panturi. 30 milyun sur l'appartement. Ad tkemmel sport-nni d uɣyul akka. Plastique. Sselṭan. A sidi, ad tkemmel maquillage akka, tezla tarzeft fuq xmuj-is. Isem-is akken win ixeddmen akken akka? Lfond de teint. Lfond de teint. Amek i txeddmen ɛni tura? Ad tbassa, zik tislit ad teqqim dinna, tislit parma siḍa, ɛeslama. Ad d-ini ɛeslama, ksaba, ad d-tazki, tura amek ad d-ini ɛeslama? Farǧem tislit ini ṣaḥit. Ṣaḥit. Ur ttaḍsa ara. Ur ttaḍsa ara. Axaṭer deg txedma akka di ṭerf lfond de teint, tban ar daxel d ameggal. Am ṣṣabel. Am ṣṣabel. Par exemple, ma tessired udem-is, ad tban ad taggara lexrif. Ad axxam axzi. Am ṣṣabel. Iṭerḍiq, iṭerḍiq, ad ur zmir ad texdem akka. Kan akka. D azmumeg kan. Tesɛiḍ ami 3 cchur, 4 cchur. Zik ma d-tawiḍ tameṭṭut, qqaren-ak tin dagi ad k-terr dagi. Akka i d-qqaren. Tura tin dagi, nettat i yeẓran. Ɣur-s leḥsab. Ɛni zma txedmeḍ sport tura? Ruḥ zewǧ, mačči problème ar da. Ça fait ṣṣeḥḥa keččini. La ṣṣeḥḥa. N'importe quoi, yemma. Asmi zewǧeɣ sɛiɣ amayu. Zewǧeɣ waḥed 4 chur. Yuɣal-iyi d manikan. Ɛni tameɣra deg la salle i d ṣṣeḥ. Kenwi deg la salle i tuɛer. Après la salle. Après, tteffɣen les problèmes face à face. Xas nettwexxir a baba. Ana ɣer ddunit. Sɛedda. D ayen i sɛedda. Ma taɣect tmeṭṭut. Tɣennaḍ, tɣennaḍ fell-as normal. Tma d ayen i tɛaceḍ tɣennaḍ. Même imeslayen d ayen i txedmeḍ. Mliḥ. Ad tt-id-tɣenniḍ a Mass Muxtar? Ha? Neɣ ad tt-id-tɣenniḍ ihi? Ulac tameṭṭut i Ha? Ulac, ɣef ṭamalib d ulac. Ad ɛeggeḍ ar bugad, ɛad ar s-tegzit gar wallen-iw. Qqar-asen. Aṭbib dawi, aql-i deg rḥala, tameṭṭut deg-i tettgalla. Aṭbib dawi, aql-i deg rḥala, tameṭṭut deg-i tettgalla. Kecmeɣ yiwen yiḍ lawan imensi, sawleɣ i tmeṭṭut ɣileɣ ay ttseqqi. Teṭṭef-iyi deg lexnaq, tewwet-iyi ar ṭṭaq, ɣliɣ tinnegnit nnig tcebrit. Aṭbib dawi-yi, aql-i deg rḥala, uɣeɣ tameṭṭut deg-i tettgalla. Cetkaɣ i baba-s, ɣileɣ ad tt-id-yenhu, netta yeqqar-as ḥader ad kem-yernu. Ɣli deg lkarṭa-s alamma yettru, seɣli-as tuɣmas akken ad as-icfu. Akken ad as-icfu, afus i Mass Muxtar. Neɣ balak d lefniya, simmal yettbeddil zzman, tettbeddil lɛeqliya. Irgazen at nnif ɛyan xedmen ṛṛay ma Saɛdiya. Irgazen at nnif ɛyan xedmen ṛṛay ma Saɛdiya. Lḥuma yekker uhetwil, Faḍma d wergaz-is sekren, deg uzniq la teskerkir, d nettat i t-ijemɛen. La fetwa, il faut partir s tṛumit i la hedren, la fetwa, il faut partir s tṛumit i la hedren. Mlaleɣ-tt-id d cceṭṭaḥ, mṛeḥba s win iserwal. Neqqar-as yan nruḥ d lficṭa n Newwal. Argaz-is bu tfenṭazi, terra-t i terda leḥwal. Argaz-is bu tfenṭazi, terra-t i terda leḥwal. Ṣṣek d ssaɛa deg ufus, ṣṣifa-ines tessewḥac. Acimi tseṭṭel aqerru-s, tseqsi tettawi din ṭrac. Tiwet argaz-is s lmus, tegra-d lḥebs n wadɣir. Tiwet argaz-is s lmus, tegra-d lḥebs n ḥerrac. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Muxtar.